Selamat pagi Bu, selamat pagi teman-teman. Perkenalkan, nama saya Septriani Panjaitan, NIM 032019 dari 3 Santa Elizabeth Medan. Di sini saya akan melakukan tindakan etika berbatuk. Yang pertama, kita harus tahu dulu apa batuk. Batuk adalah respon alami dari tubuh di mana yang mengeluarkan partikel-partikel atau benda-benda yang ada di saluran pernapasan. Adapun tujuan dari batuk yaitu membersihkan saluran pernapasan bagian atas, yaitu di mana yang mengeluarkan lendir-lendir atau yang menyumbat pada saluran pernapasan. Yang pertama, kita harus menyiapkan alat dan bahan. Alat dan bahan. Pertama, kita menggunakan sarung tangan, masker. Dan selanjutnya menggunakan sabun atau jika tidak bisa menggunakan hand sanitizer. Pertama, jika kita batuk yang salah. Batuk yang salah itu seperti seperti itu tidak boleh, karena ketika kita itu akan menyebabkan droplet dan mengkontaminasi teman-teman atau yang ada di sekitar kita. Batuk yang benar itu menggunakan seperti ini, menggunakan sapu tangan atau bisa menggunakan tisu seperti ini. Seperti itu. Dan ini langsung dilipat sehingga tidak terkena dengan tangan. Langsung dimasukkan ke tempat sampah. Selanjutnya, jika kita tidak mempunyai tisu, kita bisa menggunakan lengan tangan bagian luar, yaitu seperti ini. Seperti itu. Dan jika batuknya berkelanjutan, kita bisa menggunakan masker. Seperti ini. Seperti ini. Jika masker sudah selesai dipakai, kita harus memasukkannya ke tong sampah. Selanjutnya, setelah kita sudah selesai melakukan tindakan, kita bisa mencuci tangan. Menggunakan 6 cara. Bisa menggunakan sabun dan bisa juga menggunakan hand sanitizer. Baiklah, terima kasih Bu. Saya sudah selesai melakukan tindakan saya.